Zealand khopui Wellington a cheng Nolan Scully chu no pangdu tak taksa le pian phunga pa ngai tak ani a nu le pangai na thin mi tak ani ba ka a phak to ka chuan nu le pa te hlim thei em thin ani a kumruk mi lek ani lai kumsang ni som panga khan ni khat chu khosik le omnom lo na chuan aron ti boi tatlat maya khosik tlem ani ba ka shitlang ani tel boka anu le apa ti po in atira chuan chutiang takin an la thutak lem lawa an fapa khosik le shitlang chu sikle sa in thla ka wanga oma an ngai maya a that le thwai an ring ani damdoi ti lein chumdanga an lo enkol fo thin to ang thowin an enkola ma se chumdang angin aron thachhuak hlei thei tatlat lo mai anu le apa in Nolan Scully chu thachhuak le mai tura an ngai lain an be sei anga mason na an nei thei lo awangin hospital lama kalpui zai an relta hospital an bathena doctor ten test rang an ti zo hnuwa result an sha chuan anu le apa chu an fa pachunga thil thleng chuan a thong ngei mai nu le pa ril ruwa chuan a cheber thleng thei ani ti an ril ruwa da in ril ro siam an lo tum ve viau kha ani a ama ero chu ataka an fa pa result an han sha chuan anin sum zo lo ani ber mai doctor ten anat na chu natna satlia mai ani lo thule ke serious tak ani ba ka cancer na tho an fa patak sa a an mo thu an shilta a anu le paril ro chu ana in an fa pa nola na mangai na thinlung nen za po don lovin damdoi in kilsi ra chuan an chap tamaya anu phei chu ni khoshe lovin damdoi in chhuata atlo hialani an fa pachunga thil thleng chuan an ril ro hliam viau ma se ti theidang an nei lo ti anin shia a ril ro ti pau khavin an fa pa chu theitop chwa enkol chu an ti tur masa ani ti shia in an nu pa chuan an fa pa Nolan tan chuan an hun zong sen tumin ril ro an siam ta a naupang thukal lam le ho lam she thiam ve rual ani chho tan ve ta bok nen ataksa a natna omle adin mun te po tlemin a she thiam ve te po ani arin om anu le aparil ro she om ti mel a mu te hian ama zok te hian nui sang chungin adam le thwai arin thu hi a soi ve fo thina anu le apa tan chuan thungai thlak nuam tak ani nge yang hun aliam zela Nolanan cancer aveiti an sha chwa changa thlathum hnuwa chuan doctor ten an zaita a an zai hlotling thokhat viau ni in alanga Nolan apo chu an zai zo atanga kum khatvel chu engma harsana dang nei lavin a omve thei pha ani aron tha chauve zela anun phungpo apa ngai chho man viau mai chian te po akom le thei to a an fa parun dam chhole mek an mu in anu le apa po an lom hle maya anu le apa te hi ring tu thatak an ni a an fa patan hian zantin an no pa in room shanga chong traina an nei thina an chong traina ra ni in an shia a pathian hne na po bang lovin lom thu an soi fo thin ani hun te ni ti aliam zela kumsang ni som parukhan Nolan apo ni danga ati thin angin zingkara thowin an then om maya a thian te kom torin a chwaka po na hun engemaw chen anin fiam hnu chuan breakfast te torin mani in lam an pan ta hloma Nolan apo anu in ko ho ngalin in bual lok tura bedroom alu tor thu alo sila a in bual hlana an fa pachunga thil thleng chuan anu chu a chong le ta hle mai a in bual zo bathroom atanga aron chwa chuan a fa pa chu ni khoshe lawa chhuata alo le drang chu a hmuta thut maya anu chuan theitop chho in ti hartumin abeya a hnu rei vak lawa chuan Nolan apo chu aron har chhuak le ta a alu ana thu anu chu ashila chu vele apa chome ve le tura kal chhuak chu phone ngal vatin hospital lam an pan pui le ta ani hospital an bathlen chuan doctor te chuan Nolan a chu a hma a loti boy shet to tu cancer zungza min ataksa a hma aya na sazokin har satna athlen thu anu le apa te chu an no shila a hma in zai pui alo to awangin zainun le chi ya doctor te chuan an ngai bok si lo a thei dan dana damdoi hmanga enkol mai a that an rin thu doctor te chuan an soya hospitala karthum vel an enkol hnu chuan in lama in enkol phal sakin an chena in lam an pan vele ta a
nolan nu le pa te chuan an fapadin mun an hre chianga atam thei ang ber abula khosak le ti hlim chu an tuma anu le apa te hian an fapa in khovela hun tam mantur anei to lo ti po an ngai to athleng phaveka ma se atak ni tur chuan an phal thei si lo adam le thei be se na sang tak an neya chong chai na nen pathian an awreng boka an fapa chu du tho takin alom na om ang tur chi reng renga chuan an choi om thina atam thei ang ber an fapa bula hun an mangtok mai ani a hmu chak zong te an hmu puya a e chak zong an e tira a kal chak na a thei chen chen a chuan an kalpui zel boka an fapa chet vel na te po a thei chen chen a chuan video le camera ten an cover zel boka an fapa hun top a hnai chho zel ani ti an shatin an ngai to na a she omin an lungai hle maya nola na po in anu le aparil ro she omna a hai bik lova ataksa a har sana nei ma se ama mangai tu anu le aparil ro ti nat bel adu lo lim mel pusangin anu le apate hi abe sham sham china anna tor lai te ani lem la chuan a mela lungai mel a pholangai mi ulo anu le aparil ro hlimna pek ve adu ni jum khat chu nola na chuan anu le apa bula chuan anu le pata na thuthin chong tak tur a soitarewa nola na chuan adin mon a hre chang ve te po ani ange anu le apa te bula chuan kanu kapa kaloboral ani po in tuma lo chap suang cheu katana hun hnung in man huna po in mitui ron ti tla su lim takin hun in lo mangdonia ti in a soirewa an fapa thu soi chuan a thongin andril ru a khoi hle maya an fapa bula andril runatna an lan chwa tir ngam si lo anu phei chu bathroom a tlan lut ngalin arukin a fapata na wachap ta zoi soi maya hun le ni aliam zela february thla kum sang ni som pasari aron her chhuaka nola na po tuk danga ati thin ang thowin an compound a in khel le a in fiam zo ina alu chu an chhuata bok chuan ni khoshelavin alet le tareng maya chu chu anu chuan lo hmu fatin rang takin a fapa chu azuk boi som ngala amar phute ala omle omlo a en ngala ma se a fapa chuan akal san to a ngain amar po engma a hmu to lo ani a hlau thong em maya a pasal na thoka chuak chu phone ngalin a pasal po an na thona atangin rang takin an inam aron pan ngala nola na chu anu chuan a oma pombetin a fapa chu a kwa thlata be se tur dang a om to in a shelo chutianga a fapa nga ya acha mek lai chuan a fapa nola na chuan a kotoron ti chile in anu beng bula chuan kanu ka hmangai che zoite in aron tilia anu chuan a fapa o ka chuak nge ani ti asya kai tho tumin a beile ngiala a hlotling zauta lo he khovela in mole ngai to lo turin a fapa in anu chu nu ka hmangai che ti chungin anu le apa chu nola na hian february ni som pariat kum sang ni som pasari khan natna om to lo na chuan akal santa ani mangai ti an borala cha lo chu thil har tak ani nge yang ma se nolanan anu le pa bula alo cha to arwang chunga chaplo tura ati na te ama vuina a kaltereng reng hlimsang om tura alo cha chu sherengin thinlung lama chapru reng si in pon lama ero an fapacha ang hian hun an mangta a nolan anu hian an fapachunga thil thlendan le an chung ko chanchin facebook lama a pholan chu ngai event tu antamin mitam tak ril ro a khoi hle maya mitam tak mi tui po tlak tirin nu le pa mangai na konga mitam zok chuan an lo than har pha ta ani